Swastiastu. Nangun Sat Kerti Loka Bali melalui pola pembangunan semesta berencana menuju Bali era baru. Ring raina mangke titiang jagi nartayang materi indik penyuratan papan nama nganggen aksara Bali. Ini sedurung titiang lantur-lantur beberayang titiang muningayang angge wastan titiang seni udiana titiang saking SMA Negeri 3 Singaraja. Muratiang Peraturan Gubernur Bali Nomor 80 Warse 2018 Indik Perlindungan Bahasa, Sastra, dan Aksara Bali sampun kesobiahan ring sejebat jagat Bali mangde papan nama ring inaung instansi sekolah miwasan lianan ke surat nganggen aksara Bali lan huruf Latin. Nah, sapunapi penyuratan papan nama punike. Papan nama punike kawentenan nyane ring sekolah instansi miwasan lianan. Papan nama punike ngawentenan wastan genah silih sinunggil ngawentenan wastan genah sekolah, lembaga pemerintahan, puskesmas, miwa sanelianan. Penyuratan papan nama punike nganggen ringkesan tradisional, lan ringkesan modern, lan nganggen akronim. Ringkesan tradisional punike keambil saking nota ini tadi penyuratan tanggal wantah ke surat aksara tang sani ke apit untuk cari siki. Kemudian penyuratan kata anggare ke surat wantah penyuratan suku kata pertama manten. Ini tadi sesuratan aksara ang sani ke apit cari. Kemudian ringkesan modern umpami penyuratan SMP, SMK, SMA, STSI punika sekadi ring contoh dike sami aksara nyani ke surat tur ke apit anduk cari dikiring contoh sampun keunggahan sampun napi tante cade penyuratan nyani lulus alit-alite cinaken ring contoh kunjung. Alar menten akronim sekadi ring contoh penyuratan balita, depak, depnaker, disebut kodam, lansia, puskesmas, posyandu itu ke surat sekadi ucapan nyani. Saler ke penyuratan nyani wenten ring contoh balita ke surat sekadi ucapan nyani aksara ba, la, kesarengin antuk ulu, kemudian aksara ta sekadi ring contoh punike. Nah, ini ada sampul unik sapunapi ringkasan tradisional, ringkasan modern, salah akronim punapi tante cara nyurat papan nama punike. Papan nama punike ke surat wenten kalih dua cara menikadi nganggen ranah dinas lan nganggen ranah adat. Ini ada jagi nyurat nganggen ranah adat. Rumusnya nih aksara Bali di atas, talat di bawahnya nih kesarengan antuk huruf Latin. Nanging yening jagi nganggen ranah modern, nike sebaliknya nih. Aksara Latin wenten di atas, di bawahnya nih utawi ringsornya nih kesarengan antuk huruf Bali utawi aksara Bali. Nah, ring video piniki sampun keunggahan sapunapi tante cara penyuratannya nih. Umpami nyurat pura jagat nate. Nah, jika wenten ring contoh pura jagat nate saling metulis dengan aksara Bali wenten ring atas. Nah, jika ngangin tahu napi mawin rasa pendika kerana jika nganutin pasang pagah. Kami desa ada Sukesada, desa punika nganggen sesaga, punika desa punika nganggen sesaga kerana nganutin pasang pagah. Nika aksara Bali ring atas, huruf Latin ring bawah. Selanjutnya ini nganggen ranah modern, umpami penyuratan Jalan Pulau Menjangan. Jalan Pulau Menjangan sane menghuruf Latin ke surat ring atas, ring bawah kesarengan antuk aksara Bali sekali ring contoh umpami penyuratan papan nama ring sekolah alit-alite nganggen pemerintah Provinsi Bali Dinas Pendidikan SMA Negeri 3 Singaraja ikan nganggen ranah modern penyuratannya sampun wenten diki. Selanjutnya ini nyurat atur piuning utawi pengumuman nike akeh kepanggih ring pura-pura nike ke surat nganggen ranah adat sekali ring contoh samian angke aksara kata sami tanda baca sami nike kesalin nganggen aksara Bali sekali ring contoh. Kemudian ini nganggen ranah dinas umpami menyalin pengumuman nike pengumuman nganggen aksara
Latin dikering atas kesaringin untuk aksara Bali sekadiring. Contoh sami taler kesaring nganggon aksara Bali, nanging aksara Bali niku mengenah ring sor aksara Latin. Nah, sapunika tata cara nyurat papan nama nganggen ranah tradisional lan nganggen ranah dinas. Mungkin adik-adik coba perhatian di sekolah suang-suang. Napike di sekolah adik-adik sampun papan nama punika kesurat nganggen aksara Bali sesuai dengan peraturan Gubernur Bali. Dari puniki keambil saking buku petunjuk lomba cara menulis halus dengan aksara Bali, bukunya Bapak Tinggal tahun 2004, lan pedoman penulisan aksara Bali dan aksara Latin saking bukunya Pak Subandi tahun 2010. Nah, sapunika penjelasan titiang Mali jebos indayang uratiang sapunapi cara menyurat aksara Bali sane becik mangneraki ring kertas utawi ring. Nah, sapuniki tulisan atur piuni rening kasurat nganggen ranah tradisional. Kemudian surat dumun aksara Bali nyanyi atur piuni murda nyanyi atur piuni antar ke surat nganggen huruf Latin. Jadi aksara Bali yang ada di atas ngadulang huruf Latin sami wenten ring bawah. Terpiuning puniki kakawitan untuk Om Swastiastu. Om Swastiastu puniki kasuratan huruf Bali. Ring sor nyanyi sekali puniki. Nah, ini sampun jangkep penulisannya dados cemaken ring deriki niki wonten aksara Bali, wonten aksara Latin. Niki sampurane niki aksara Bali, niki aksara Latin, Bali Latin, Bali Latin. Niki atur piuning puniki nganggen ranah tradisional. Nah, alit-alite dados melatih ring rumah suang-suang sapuniki tata cara nyurat atur piuning utawi pengumuman ini kesurat nganggen ranah tradisional. Buku sapuniki penjelasan titiang kirang aku titiang minas tinampura titiang sinap untuk para musanti. Om Santi Santi Santi.